Assalamu alaikum. Beca beci intezar mazé asó de hoibar, ibá beci comment or mazé fusár lor onora, híyanolla buli ana zadde series 19 eriya. Bái, beca beci zoruri, kiyólla ekku tulótte 3000 ibá fura dua. Étolla beggúne ibáre de asé beci beci priority dódde dehá zar. Toi ar zedún niki bái ókkol ere goille de asé, soódde asé, ere zodi subscribe no goró de óile gorí zaiba diri bái ókkol, mehénnot gorá foribó. Number 1 or mazé sai convert, convert hoó de ibá baf, translation or mazé sai farai zongoi. Ek cókolottú arek cókol farai zongoi. Ek dórmottú arek dórmot farai zongoi. Héndilla ek side ottú arek side farai zagoi de ibáre hoó de convert. Uggwá sentence sai, sentence buzí faijjum. He converted from Christianity to Islam. He converted hoilé híte farai gilgoi from Christianity to hoilé Christianity, Christianity ttún to Islam, Islamor dórmor mazé farai gilgoi hoó de. Folana convert ói giyé bóle hoó de óile farai giyé bóle, Islam mazé convert ói giyé bóle hoó de Islam farai giyé no. Number 2 mazé sai conviction, conviction hoó de ibá noun translation or mazé sai hosúri sáza ar biccác. Beci dórmor torfót uggwá strong biccác táke, belief. Íbaré yó conviction hoó ar hosúri faiyar sáza de íbaré yó conviction hoó. Uggwá sentence sai, he plans to appeal against his conviction. He plans hoilé íte plan gorédde, to appeal hoilé appeal goríbolla plan goré bóle íte, against mani ulta, his conviction, hítar uggwá hosúri sáza diyé de híyanor ulta de asé íte appeal goríbolla plan gorér en hoó de. Conviction or ulta de asé íte appeal goríbolla sar en hoó de. Ar ítattú beca beci dórmor conviction asé, beca beci dórmor belief asé, héndilla hoi faribá. Number 3 mazé sai convince, convince hoó de ibá baf translation or mazé sai buzái dibi ro. Honó uggwá maincé no buzér niki ibáre buzái dibi ro, ar convince gorér en hoó. Uggwá sentence sai, I am convincing him that he was wrong. Añí hítare birat accíl, añí hítare birat así, that híyan híte goltit accíl de yián. Ehón birat asé de híte yar age goltit accíl de yián. Híte wrong ot accíl de yián. Añí hítare convince goijjum bóle tui sinta gorá no foré en hoi faribá. Number 4, cold. Cold hoó de ibá adjective translation or mazé sai niyomor baáre thánda, nizam ar attractive. Cúndor lage gole bare cold. It's cold, héen hoó de tunor mazé bála ói zaibe. Ibá de asé beci deci óiye háitte héen hoó de. Toi niyomor baáre thánda óile yó cold golai. Uggwá sentence sai, let's sit in the shade and keep cool. Let's sit mani boc, in the shade hoilé sábar mazé boc, and keep cool nizam mar. Ibá nizam maitto, nizam maribálla gole ede keep cool hoilé nizam mar. Te sábar mazé boiyaré nizam mar en hoó de. Number 5, cooperation. Cooperation hoó de ibá noun translation or mazé sai fúañti mili ham gorón, fúañti mili ham gorón niki ibá cooperation. Toi cooperation goijjé de yiánolla beca beci cúkuriya en hoi faribá. Uggwá sentence sai, thank you very much for your cooperation. Beca beci cúkuriya tuáñr de asé sáñti mili ham goijjó de yiánolla en hoó de. Number 6, cop. Cop hoó de ibá noun translation or mazé sai police officer. Uggwá sentence sai, police officer ore ki hoó de? Cop hoó de. Call the cops to solve this issue. Call the cops hoilé cop ore dhaka, dhaho en hoó de, cops beci uwa. To solve mani somadan goríbolla, this issue hoilé mamela yiánore. Ibá informal mikká, mani formal no de eriya. Number 7, cope, ibá i ola cope, baf ibá translation or mazé sai somadan gorón, honó ekkán mamela somadan gorón ni cope gorón en hoó. Uggwá sentence sai, I got to the stage where I wasn't coping anymore. I got to the stage, añí stage or mazé foóñsilam hoiya, zeçé niki I wasn't coping hoilé añí somadan gorí no fari anymore, ze honó kessúre somadan gorí no fari en hoó de. Eçé kessú mamela solle diri stage or mazé, stage hoilé dhoóñr dhoóñr perform goré de, bodda bodda mojlis ókkol de inore hoó de stage. Eçé foóñsil dua. Eçé kessú óiye de inore íte honó kessú somadan gorí no fare en hoó de. Ziyán ziyán gorá forer inore manage gorí no fare en hoó de. Number 8, copy. Copy hoó de ibá baf o noun translation or mazé añára hotam copy. Molla copy anis en hoó de no fúno né, copy eriya. Copy gorón ar sur goré de ekzonottú ekzon intihanor mazé ibálla copy anai de. Uggwá sentence sai, I will send you a copy of the report. I will send you, añí de feçaiyum, a copy, a copy, ekkán copy de feçaiyum, habosor, ekkán habosor ar ekkán copy gorí de, copy hoó de, of the report, report or copy de feçaibo de, report ekkánottú ar ekkán copy de feçaibo de. Number 9, core. Core hoó de ibá noun o, adjective o, baf o, translation or mazé sai. Danare yó hoó, ar zoruliya part ore hoó, ar eñra felonore yó hoó, baf hísab hoó de óile eñra felon. Ar zoruliya hissá part, beci dhoóñr zoruliya hissá niki ibáre yó core hoó. Uggwá sentence sai, I will do the core activity of job. En job mazé beca beci gola zoruliya ar boro laiya gola boro core. I will do mani añí goijjum, the core mani beci zoruliya hissá gan goijjum, activities mani ham. Mani zoruliya gan goijjum de ham, of job. Gura gara hamore hoó de activities. Of job hoilé ende dhoóñr hamore job hoó, job hoó de hér bútore ela job híyanor bútore boddila ham nai ni inore activity hoó. Activity mani zoruliya gan goijjum de añí en hoó. Number 10, Kona, kona hoóde íbar noun translation mazé sai, kona ari añárar hotá mazé kona hoóde ri. I hit my knee on the corner of the table. I hit my knee hoilé aññí de asé añár añçur mazé bari háilam, on the corner, konar mazé, of the table, tebelor konar mazé bari háilam, en hoódde. Number 11. Corporation, uwá corporation, ibá corporation, ibá noun translation mazé sai, boro businessor company. Boro boro business goróde company ókkol asé, inore corporation hoóde. Oinno decor mazé beci estemal goré ibá. Uggwá sentence sai, I work in an urban development corporation. I work mane aññí ham gorí de, in an urban hoilé ekkán townor development corporation. Ekkán townor torki goróde héndilla uggwá boro businessor companyre, companyr mazé ham gorí de, boro uggwá business goróde companyr héçe ham gorí de, company ibá kiyólla ham goróde, townor torki goríbolla ham goróde. Híyo mazé gorí de en hoódde. Number 12. Corporate, corporate hoóde ibá adjective, dhoóñr businessor companyre related goróde ibáre hoóde translation sai. Business company loi taalukot. Business company loi taalukot hoilé ibá corporate táiyare namor muúntu aibó. Ailé mukkán business loi yare related goróde héndilla zaibo. Uggwá sentence sai, sentence mazé hoilé estemal goré buzí faijjó. He always hides the corporate identity. He always hides hoilé híte hámica luka, the corporate hoilé corporate identity hoilé boro business companyr de asé identity re. Identityr muúntu corporate aiccé de. Hétolla business re gide boro business companyr identity hoilé sinno re. Sinno re de asé híte luka, hoóde sinno de de area corporate or. Number 13. Correct, correct hoóde ibá adjective translation mazé sai sóiyi, sóiyi re hoóde correct, uggwá sentence sai. It is not an correct answer. Yían ekkán sóiyi juab no. Yían correct no, bera tor answer. Yían hoóde sóiyi no. Number 14. Correspondent, correspondent hoóde ibá noun translation mazé sai hóbor hoiya ar cánti lekoiya, ceñçi lekoiya, cánti no, ceñçi lekoiya beci beháwa. Hóbor hoiyaré hobo, ceñçi lekoiyaré ki hobo, correspondent hobo. Uggwá sentence sai, he is a good correspondent. Híte uggwá bála bóle correspondent. Hondilla bála uggwá de asé hóbor hoiya hoóde. Number 15. Cost, cost hoóde ibá noun verb translation mazé sai hosta, hosta gorón. Uggwá sentence sai, sentence mazé how much did it cost? Yíanor mazé hodún hosta óil en hoóde. Number 16. Cotton, cotton hoóde ibá noun translation mazé sai fúta, fútare cotton hoóde area. Uggwá sentence sai. The sheets are 100% pure cotton. The sheets hoilé ziín niki ceththa ceththa bodda bodda cadororé hobo, ceththa ceththa sisoré sheets hoó. E ceththa ceththa sis ín bóle ar 100% hoilé 100% bóle cotton hoilé fútare hoóde. Cador dóro na hín de asé 100% fútare hoóde. Ére ebbe saf, saf fútare hoóde, oinno miyal nai de, pure hoilé saf. 17. Couch, couch, couch hoóde ibá noun verb translation mazé sai sofa ar elan diya, elan diya boidhoni. Sofa hoilé hoó, elan diya boidhoni hoilé hoó na. Ar style hoón, honókkan hotár style hoón niki, honóggua lekár style lekón niki couch gorór en hobo, verb hísabe hoóde óile. Ende noun hísabe hoóde óile sofa ari, añára sini ze sofa boidhoni eri. Uggwá sentence sai. He is comfortably sitting on the couch. Híte bóle aramor sáte boi táikke couch or uore. Lamba lamba couch, golile, boile gole goi de no dekó na, inore hoóde ere. 18. Council, council hoóde ibá noun translation or mazé sai elaka hókum goríbolla baiccé de member group. Example loi buzái. Honókkan elaka, elaka yíanor mazé hókum goródde member hodún nai né, e member group ibáre hobo de council. Council or mazé de asé fólana, fólana asé, ibá member no ni fólana council or, en hoóde óile fólana group or hókum goródde group or de asé fólana member en hoóde no fúno né. Uggwá sentence sai. Members of the council are elected annually. Members of the council hoilé council or members ókkol, manúic ókkol, are elected hoilé basá za. Annually hoilé bosóror mazé ek motto basá za en hoóde. Council or member ókkolore bosóror mazé ek motto basá za en hoóde. Number 19, counselor. Counselor hoóde ibá noun translation or mazé sai rai doiya. Mocuwara doiya, rai doiyare hobo de counselor. Uggwá sentence sai, you have to take this problem to a trained counselor. You have to take, tottú niza foribó, this problem hoilé mabala yíanoré niza foribó, to, mabala inore, to a trained mani uggwá train faiya, training faiya, counselor hoilé endilla manúic, mocuwara dede manúic, rai dede manúic, endilla rai dede maincóre train dewa. Age training faiya endilla rai dede maincóre de niza foribó mabala inore en hoóde. Number 20, count. Count hoóde ibá verb translation or mazé sai. Translation or mazé gonon buli hoóde, gona di ibá, gone di ibáre ek, dui, tin, sair gone di ibáre hoóde count. Uggwá sentence sai. He began to count of how many guests they had to invite. He began hoilé íte cúru goijjíl, to count, count of hoilé gona. How many mani hodún, guests mani gorba, they had to invite, taráttu dawot diya foijjíl de, hodún gorbare dawot diya foijjíl, inore íte gona cúru goijjíl en hoóde, goinníl en hoóde. Number 21. Counter. Counter hoó de ibá noun translation or mazé sai ulthari yó hoibó, ar goniyari yó hoibó, ar bese de zaga, no, bise de zaga. Bese de zaga, honókkan bese de zaga, ar yián honókkan besa kina goré de zaga. Mukabela gorón, honókkan ekkán loi ekkán mukabela goré, ítara counter goijjé, hoddé óile mukabela goijjé, héne bó. Toi folanar counter hoçé, hoddé óile folanar bese de zaga hoçé, ticket counter hoçé, hoddé óile ticket bese de zaga hoçé, etunor mazé héne bó. Uggwá sentence sai. Where is the ticket counter? Ticket bese de zaga gán hoçé, hoddé. Number 22, country. Country hoó de ibá noun translation or mazé sai dec area. It is not a secular country. Yián ekkán secular country no, dórmo basabasi goré de héndilla dec no. Zen Borma dóilla no, Borma de secular country no, héçe de dórmo basabasi asé. Zeçé niki dórmo basabasi nai, ede za raza zite te fa, héndilla decóre hoó de secular country. Number 23 mazé county, county hoó de ibá noun translation or mazé sai hás zaga, honókkan hás zaga, government or nizor own hás zagare hoó de county. For example, India mazé de asé, ziyán niki giya asé, namor namor zaga nai ne, Taj Mahal asé, Taj Mahal óiye ekkán hás zaga ya, county hoó bo. Sitang ekkán hás zaga, county hoó bo. Uggwá sentence, I am not a citizen of this county. Añí de asé decitta no, of this county hoilé e hás zaga yiánor añí decitta no. Number 24 sai. Couple, couple hoó de ibá noun translation or mazé sai dui or beci. Dui ottú aró beci ri hoó bo, dui ori hoó bo, couple hoó de ibá, at least dui táka foribó. Uggwá sentence sai, I saw a couple of men get out. I saw a couple of men hoilé añí dekílam dui ottú aró beci ri, hoó zon hoó de ibáre couple of hoó de ri. I saw mane añí dekílam, a couple of men hoilé hoó uggwá manúic, get out mane neeli giyói de, neeli giyói de añí hoó uggwá manúic dekílam hoó de. Number 25, courage, courage hoó de ibá noun translation or mazé sai himmot. Uggwá sentence sai, do you have enough courage to fight me? Do you have mane tottú asé né, enough courage hoilé furafuri himmot, to fight me, molle fight dibolla tottú furafuri himmot asé né? Tottú courage asé né, uçá etu matá de molle maramari dibolla, endilla hoi faribá. Maramari loi bóli no, oinno mikká loi hoi faribá. Ende homot di diba mui sai, ar moto maramari diba zai. Ende hon area, mazalla. Assalamu alaikum, dua mazé ar ekko.